Pozdrawiam panią Dorotę. Wczoraj myślałem o to, żeby być takim twardym codziennie przez całe życie. Czyli, że człowiek nie tak jakby obudzić go albo zobaczyć, czy raczej obudzić albo zobaczyć, czy jaki jest naprawdę, czy mu się to podoba. Teraz mi ściska gardło, też pani Dorota popłakała, Doda. I musiałem to nagrać, że jest taką inspiracją. I musiałem to nagrać, też chciałem powiedzieć, że pani Dorota też powiedziała. No, aż ściska mi gardło. Pozdrawiam siostrę, bo leci piosenka, mógłbyś tu obok być. Także nie wiem, co będziemy robić. Już mi się lepiej robi, że mogę coś robić teraz z panią Dorotą. Jakiś obiad w domu czy coś, obejrzeć film, pójść posiedzieć sobie na białym kocyku.